хьо вай Дала. Сийлур-халур делла, хозвир хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа кхеллира вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа кхеллира-кх вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тха элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала ший сайре дика йойла шун, мехкахой. Дала ший, Даьла салам хилда цунна, из Даьла элча дукха везар а, веза ма везар, из дукха веза а, Дала иман а, товфикъ лолда вайна. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, из бусалба наха, къаьстта вай мехка бахаш болча наха, Даьла салам хилда цунна, из Даьла элча дукха везар белгалдоаккхаш, из Даьла элча дукха везар гучадоаккхаш, дий хьона, наха пайхамара тӀера дукха сагӀаш телар, дукха пайхамар хесташ байташ йийшар, дукха нах чубехаш, дий хьона, наха, дий хьона, мовлаташ дешаш, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, из ваь беррига бутт безбеш, пайхамар дукха везар гучадаьккхар наха шоашта. Иштта Ӏаламнаха из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дукха везара белгалонаш хьоаяьй, малагӀа белгало хила еза пайхамар дукха веза сона яхаш волча сагагахьа хила езаш малагӀа белгалонаш я, пайхамар дукха везаш вола саг фу леладе деза цо, мишта хила веза из, малагӀа оамалаш яккха еза цун дегӀаца аьнна, иштта Ӏаламнаха белгалъяьха дуккха белгалонаш я пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дукха везарах. Царех белгало я, йоах Ӏаламнаха: أن يكون مدعيها دائم الفكر, из пайхамар дукха везаш вола саг мишта хила веза аьнна аьлча, йоах, даиман уйла еш хила веза из саг. كثير الخلوة والذكر, даиман цхьаь висар дукха долаш хила веза из. Цхьаь висаш а, даиман тасбихьаш йоахаш, зикр деш хила веза из, даиман цӀена Даьла хьоахавеш хила веза из. دائم الصمت, баге доал деш, баге гӀулакх доацаш мешке ца лелаш хила веза из. ولا يحزن إذا أصيب, шийга цхьа бала кхаьчачул тӀехьагӀа пайхамар дукха везаш вола саг гӀайгӀане хургвац, йоах Ӏаламнаха. ولا يفرح إذا أصاب, шийна цхьа дика хӀама ма деннгахьа, гӀадухаш, дий хьона, тӀехьаваьнна гӀадухаш хургвац из. ولا يخشى أحدا ولا يرجوه, цхьаккха сагах кхераш хургвац из, цхьаккха сагага цун диках дог доахаш хургвац из. Иштта хургва пайхамар дукха везаш вола саг, хӀана аьлча из пайхамар дукха везар иман кхоачаш хилара белгало я-кх пайхамар дукха везар. Цудухьа из пайхамар дукха везаш йола белгалонаш белгалйоахаргья вай. Ӏаламнаха йоах: من أكبر العلامات الدالة على محبته عليه الصلاة والسلام. Даьла салам хилда цунна, из Даьла элча дукха веза яхаш волча сагагахьа, из дукха везаш хилара белгалонех тӀехьа йоккха йола белгало я хьона, йоах Ӏаламнаха: الاقتداء به, цу элчан тӀехьавазар, Даьла салам хилда цунна, واستعمال سنته, цу элчан суннат леладар, وسلوك طريقته, цу элчан наькъа тӀа гӀолла дани саг хилар, والاهتداء بهديه وسيرته, цу Даьла элчан нийсваларца а, цу элчан нийсхонца а, цу Даьла элчан сиратаца а, цун вахарца а, из мишта ваьхав, из мишта лелав, хьожа-хьожаш цунца а саг нийсвалар да хьона. والوقوف على ما حده لنا من شريعته, Даьла салам хилда цунна, цу Даьла элчано вайна доазув даьккха, белгалдаьккха долаш дола шариӀатаца а, цу шариӀатага саг сацар. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа йоах: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله, йоах Дала Къуръан тӀа. Нагахьа санна шоана из Даьла дукха везе, дӀаала царга, йоах Дала иман диллача нахага, нагахьа санна шоана из Даьла дукха везе, сона тӀехьадерза, аьле, ала, йоах элчанга Дала. Нагахьа санна, тӀаккха из Даьла хьона дукха везар Даьла элчан тӀехьавалара хаьттад Дала. Даьла элчан тӀехьа, дий хьона, цо лелабаь болаш бола никъ лелабеш волаш вола саг, цу элчан тӀехьа дӀаводаш волаш вола саг, цу элчано леладаьр леладеш волаш вола саг, из Даьла дукха везара белгало я сага. Дала йоах из Къуръан тӀа, дукха везаш вола саг, Даьла дукха везаш вола саг Даьла элчан наькъа тӀа дани хьавола, элчано яхар де, цун тӀехьа хьавола, йоах Дала. Цудухьа сага тӀехьа хьакъ да пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цун вахар, из Даьла элча мишта ваьхав, из Даьла элча мишта лелав, Даьла салам хилда цунна, цу тайпара ший лелар а, ший вахар а, ший мел дола хӀама Даьла элчан тара дар, нагахьа санна из элча дукха везаш саг вале. Иштта, Даьла салам хилда цунна, из Даьла элча дукха везаш хилара белгалонех белгало я хьона, цу элчано, Даьла салам хилда цунна, أن يرضى مدعيها بما شرعه الله على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى لا يجد في نفسه حرجا مما قضى وحكم. Из саг раьза хилар да, из элча дукха веза сона яхаш вола саг раьза хила веза, Даьла салам хилда цунна, цу Даьла элчан метта тӀа гӀолла дани Дала Ӏооттадаь дола шариӀат. Бусалба дина доазув хьарам дар хьарам да, хьанал дар хьанал да аьнна, Элчано, Даьла салам хилда цунна, Ӏооттадаь долаш дола доазув, цу доазон саг цхьаккха ший дег чухьа готто йоацаш, раьза воацаш хӀама доацаш, из цу шариӀата раьза хилар да. Масса долаш дола ахькамашта, ший бакъволча метташка, ший харцача метташка, Элчано Ӏооттадаь долаш дола шариӀатана, из масса дола хьукма раьза волаш нагахьа санна из саг вале, из саг дийна Даьла Элча дукха веза яхаш дола къамаьлагахьа бакълувш саг ва. ХӀана аьлча Къуръан тӀа Дала йоах: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما». Йоах Къуръан тӀа Дала: «Аз хьа Даьлах дув буъ хьона, йоах Дала, уж иман дилла ба яхаш бола нах, иман дилла ма бац хьона уж, йоах Дала, шоашта юкъе дежа долаш дола хӀама цар хьога даллалца, цар хьога хьукам дайталца, Ӏа оттадаь шариӀатаца цар из къоастадалца, цул тӀехьагӀа царна шоай дегамашкахьа цхьаккха тайпара готто кора ца яллалца. Ӏа даь долаш дола хьукма уж мутӀахьа болаш, хьа хьукма уж духьала боацаш, раьза болаш, уж дӀаотталца, иман дилла бац хьона уж, йоах Дала». Цу тайпара уж хилалца, хӀана аьлча тӀехьа из Элча, Даьла салам хилда цунна, цо вайна Ӏооттадаь долаш дола хьукам, Дала Ӏооттадаь дола шарӀ да, цунах, дий хьона, Дала Къуръан тӀа: «وما ينطق عن الهوى إن هو وحي يوحى». Из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шийна дезар, шийна хоза хетар, ший раьза вар, ший дега деза хӀама дувцаш вац из, йоах Дала. Из Дала даь долаш дола вахьи, Дала Жабраил малайк гӀолла деш долаш дола вахьи да цо мел деш дола къамаьл, йоах Дала. Цудухьа цу Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьа мел даь долаш дола хьукам Даьла хьукам да, цо хьа мел аьнна долаш дола дош Даьла дош да. ТӀаккха хӀара иман дилла саг нагахьа санна из Даьла Элча дукха везаш вале, Даьла салам хилда Даьла Элчанна, из цо даь долаш долча хьукма раьза хила веза саг. «فحكمه حكم الله وقضاؤه قضاء الله». Цу Даьла салам хилда цунна, цу Даьла Элчанна, цу Даьла Элчан хьукам Даьла хьукам да, цу Даьла Элчан кхел Даьла кхел я. Цудухьа Даьла Элчан хьукма, Даьла Элчан кхела бусалба саг раьза хила веза, тӀаккха из пайхамар дукха веза яхаш дола къамаьлагахьа из лима леззара кхоачаш бакълувш саг ва из, Элча дукха веза цунна тӀаккха нагахьа санна иштта из вале. «ومن علامات محبته له عليه الصلاة والسلام», Даьла салам хилда цунна, из Даьла Элча сага дукха везаш хилара белгалонех белгало я хьона, «كثرة ذكره», Даьла салам хилда цунна, из Даьла Элча цо дукха вувцар, пайхамар цунна дукха везаш хилара белгало я хьона. «فمن أحب شيئا أكثر من ذكره», цхьа хӀама сага дезадалча, цхьа хӀама сага дезаш хилча, из хӀама саго дукха дувц, цудухьа Элча дукха везаш волча саго, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча дукха вувца веза. «وأن يكون ذكره مقرونا بالتعظيم», из Элча цо вувцар а, из Элча цо хеставар а, из везаварца хетта хила деза цунна из. «وإظهار الخشوع», ӀотаӀа хила веза, «والخضوع», хьаставенна ӀотаӀа хила веза из Элча вувцача хана а, Даьла салам хилда цунна, таӀа волаш хила веза из. «والانكسار», кагвенна хила веза из, Ӏа кагвенна, оттавенна, иштта таӀа волаш, миска волаш, уйла айенна воацаш. ХӀана аьлча тӀехьа иштта хиннаб асхьабаш пайхамар вувцача хана, Даьла раьза хилва царна. «فكل من أحب شيئا خضع له», хӀара хӀама дезаш мел вола саг цу хӀамах ӀотаӀа хул, «كما كان كثير من الصحابة رضي الله عنهم», Даьла раьза хилва царна, Даьла Элчан асхьабаш хиларах тарра, «إذا ذكروه», из Элча царна дагавехача, из Элча цар хоаставича, царна из хьоахавича, «خشعوا», ӀотаӀар уж, хьоасталора уж, «واقشعرت قلوبهم وجلودهم», дегамаш эттар цар, цӀокаш эттар цар, «وبكوا محبة له وشوقا». Из Даьла Элча дукха везаш а, цу Даьла Элчанга шовкъ йолаш а белхар уж асхьабаш, пайхамар дага ма вехангехьа. «فيجب على كل مؤمن متى ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أو ذكر عنده». Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча цо хьоахавича, е Даьла Элча цунна гарга кхычо хьоахавича, бусалба сага тӀехьа да: «أن يخضع ويخشع ويأخذ في هيبته وإجلاله كأنه واقف بين يديه». Даьла салам хилда цунна, из Даьла Элча саго ше вувцаш хилча, из Даьла Элча цунна хьалхашка кхычо вувцаш хилча, сага тӀехьа да ӀотаӀа хилар а, миска хилар а, из геттара, дий хьона, цу пайхамарца шиш болаш, дий хьона, цу тайпара саг хилар а цунна тӀехьа, дий хьона, хьакъ да. ХӀана аьлча иштта хиннаб уж Даьла Элчан асхьабаш. Ӏабдуллахь ибн Зубайр, Даьла раьза хилва цунна, из пайхамара асхьабех, пайхамара асхьаб ва из, «إذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم بكى حتى لا يبقى في عينيه دموع». Ӏабдуллахь, Зубайра воӀ Ӏабдуллахь, цунна гарга пайхамар хьоахаваьчул тӀехьагӀа велхар из, йоах, цунна бӀаргех хи кхоачашдаллалца. ВаллахӀи, тӀадам Ӏоба хий бисад цун бӀаргех, сел дукха велхий, из пайхамар цунна гарга хьоахаваьчул тӀехьагӀа сел дукха велхий, цун бӀаргех Ӏоба хи тӀадам бисацар, иззал чӀоагӀа велхар из, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча цунна гарга хьоахаваьчул тӀехьагӀа. وكان جعفر بن محمد, Мухьаммада воӀ ЖаӀфар, е Мухьаммад, Мухьаммадул-Бакъир ва из, Ӏали Зайнул-Ӏабидина воӀ ва из, из Хьусайна воӀ ва, Хьусайн Ӏаьлий воӀ ва, е ЖаӀфар, Даьла раьза хилва цунна, из كثير الدعابة والتبسم دائما, вийлвенна, цхьа бегаш болаш саг вар из, йоах. فإذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла салам хилда цунна, цу ЖаӀфара гарга из Даьла Элча хьаваьчул тӀехьагӀа, اصفر لونه وتغير حاله, бос дӀабодар цун ӀажагӀвале геттара чӀоагӀа, хьал хувцалур цун, цу Элчанца шиш болаш, Элчанах озалуш, Даьла салам хилда цунна, Элчан гарга хьаваьчул тӀехьагӀа иззал, дий хьона, вухар из, кагвале геттара ӀотаӀа-таӀае, бос хувцабале, хьал хувцадале, дӀаоттар из ЖаӀфар ибн Мухьаммад, цу пайхамарца болаш болча лерхӀамах цу тайпара лерхӀам хила беза пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хьоахавеча сага дегӀаца. وكان عبد الرحمن بن قاسم, Къасима воӀ Ӏабдуррахьман вар, Даьла раьза хилва цунна, إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم, Элча хьавеча, цу Ӏабдуррахьмана гарга Элча хьавеча, ينظر إلى لونه, цун бӀара хьожар нах. Цун хьал теркалде аьле, нах цун бӀара хьожар. كأنه نزف منه الدم, цунна, хьо цун бӀара хьежача, цун дегӀах сел чӀоагӀа цӀий вале из, цунна юхьа гӀолла дани цӀий арадоагӀаш санна хетар. وقد جف لسانه في فمه هيبة لرسوله صلى الله عليه وسلم, Даьла салам хилда цунна, сел чӀоагӀа цу Даьла Элчанца шиш болаш, лерхӀам болаш, багара мотт бокъалур цун, цӀий вале, бокъал юхьа тӀа цӀий батах арадоалаш санна, иззал, дий хьона, хьал оттар цунга, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчан гарга хьаваьчул тӀехьагӀа. ومن علامة محبته له عليه الصلاة والسلام, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча сага дукха везара белгалонех белгало я كثرة الشوق إلى لقائه, Даьла салам хилда цунна, из Даьла Элчан духьалкхета, из Даьла Элча бӀаргаго сага дукха шовкъ хилар, цун чам хилар цунца, цу Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха وقد كانت الصحابة رضي الله عنهم إذا اشتدت بهم الشوق قصدوا رسول الله صلى الله عليه وسلم واستشفوا بمشاهدته وتلذوا بالجلوس معه والنظر إليه والتبرك به صلى الله عليه وسلم. Даьла салам хилда цунна, из Даьла Элча асхьабаш дагавехачул тӀехьагӀа, из пайхамарга шовкъ йодар царна чӀоагӀа, цунга цхьа бӀарг тоха аьле чам тӀабодар царна, из волча баха аьле оттар уж, цунца дарба лохар цар, из бӀаргагорца шайна йийна йола шовкъ а, асар а тӀера йоаккхар цар, цо бӀарг техе цунна тӀаболхар уж, пайхамарца Ӏохувшарца чам эцар цар, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, юхьа бӀарахьежарца чам эцар цар, пайхамарах беркат эцарца чам эцар цар, иштта бар уж. Из Элча царна сел чӀоагӀа дукха везаш. Иштта пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дукха везара белгалонех белгало я حب القرآن الذي جاءنا به. Из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, из вайга шийца вена долаш дола Къуръан сага дукха дезар. فإذا أردت أن تعرف ما عندك من محبة الله ورسوله, из Даьла, из Даьла Элча хьайна мел масал дукха веза, нагахьа санна хьона ха чам бале, فانظر محبة القرآن من قلبك, йоах Ӏаламнаха. Хьайна Къуръан мел масал дукха деза хьажал. Ӏуйрийна-сайрийна Къуръан дешаш хилла, Ӏуйрийна-сайрийна кӀезига Ӏомаде Къуръан дагахьа Ӏомадеш хилла. Ший иштта пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, масала, пӀаьраска дийнахьа Суратул Кахфи дешар деза да аьннад цо, пӀаьраска бийсанна, пӀаьраска дийнахьа, цу тайпара. Бийсанна Суратул Мулк дешар деза да аьннад цо. Иштта, дий хьона, цо белгалдаьха дола аяташ, сураташ дешаш хилла, Къуръан дешаш хилла нагахьа санна, из пайхамар хьайна нагахьа санна дукха везе. Ӏусмана оалаш хиннад, Даьла раьза хилва цунна: «لو طهرت قلوبنا», нагахьа санна вай дегамаш цӀенлуре, оалаш хиннад цо, «لما شبعت من كلام الله تعالى», Даьла Къуръанах хьалдузаргдацар вай, цун чамах хьалдузаргдацар вай, вай дегамаш цӀендуре, оалаш хиннад цо, иззал, дий хьона, Къуръанца чам болаш. Иштта, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча дукха везара белгалонех белгало я «محبة سنته», цу Даьла Элчан суннат дукха дезар, «وقراءة حديثه», цу Даьла Элчан хьадис дукха дешар. «فإن من دخلت حلاوة الإيمان في قلبه», цу иман марзо, иман чам ший дега чу баха волаш вола саг, «إذا سمع كلمة من كلام الله تعالى أو من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم تشربتها روحه وقلبه ونفسه», цун дегӀо а, цун сано а мол из, чам эц цо цунца, цунца вуз из, нагахьа санна из иштта, из пайхамар дукха везаш вале, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, суннат, цу Даьла Элчан хьадис, из саг дукха дезаш хила веза. Пайхамар дукха везаш, Даьла салам хилда Даьла Элчанна, дукха, дий хьона, асараш гучаяьннай асхьабашка, хӀана аьлча, хьадис да цхьа кхалсагах дийца, Даьла раьза хилва цунна, ансарех цхьан кхалсагах: «قتل أبوها وأخوها وزوجها يوم أحد». Ухьуд дийнахьа мар вийнавар цу кхалсага, да вийнавар цу кхалсага, воша вийнавар цу кхалсага. فقالت: ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم, цу кхалсаго иззал ший да вийча, ший воша вийча, ший мар вийча, Элчанах фу хиннад аьнна, аьлар цо. قالوا: خيرا هو بحمد الله كما تحبين. Элча, Даьла салам хилда цунна, хьона везача тайпара дикача хьале ва хьона, хӀама даь дац хьона цунна, аьлар цунга. فقالت: أرونيه حتى أنظر إليه. БӀаргавайта сона из пайхамар, аьлар цо. БӀаргавайта сона из пайхамар, аьлар цо, цунна со бӀарахьожаргйолаш, из лазаваь вий, е цунна фу даьд со хьожаргйолаш, аьнна. فلما رأته قالت: Иззал дий хьона ший да венна волаш яхьа, ший воша венна волаш яхьа, ший мар венна волаш яхьа, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча бӀаргавайначул тӀехьагӀа фу аьннад цу кхалсаго: كل مصيبة بعدك جلل يا رسول الله. ХӀай Даьла Элча, хьона хӀама даь деце, хьо маьрша вале, хьо могаш вале, укх дунен тӀа мел бола бала цхьаккха бала, бала бац хьона, цхьаккха гӀайгӀа, гӀайгӀа яц хьона, нагахьа санна хьо маьрша вале, аьннад цо Элчанга, Даьла салам хилда цунна, иззал дий хьона Даьла Элчанца царна самукъадаьнна. ТӀаккха Къуръан тӀа Дала йоах: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا, йоах Къуръан тӀа Дала. АллахӀа мутӀахьа хинна волаш вола саг, Даьла Элчанна мутӀахьа хинна волаш вола саг, уж нах, йоах Дала, Дала шоашта ниӀмат денна болаш болча пайхамарашцеи, пайхамараш мукъабаьчарцеи, гӀазот байначарцеи, овлияашцеи, солихьинашцеи хургба уж, йоах, кхоана къематдийнахьа Дала. وحسن أولئك رفيقا, дика новкъостий ба-кх уж, йоах Дала Къуръан тӀа, уж цунца хургбола новкъостий, дика новкъостий ба-кх уж, йоах Дала. Тафсир Ӏаламнаха йоах, из аят Совбанагахьа дессад, йоах. Совбан хиннав: وكان شديد الحب لرسول الله صلى الله عليه وسلم قليل الصبر عنه. Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча чӀоагӀа дукха везаш, из цунах бӀарга ца техаш, ца могаш, цох сабар кӀезига долаш, из бӀарга ца вайча сабар де ца могаш, иззал дий хьона кӀезига сабар долаш хиннав из. فأتاه ذات يوم, цхьан дийнахьа Элчанна тӀавера, йоах, Совбан, пайхамара тӀавера из, йоах. فقد تغير لونه يعرف الحزن في وجهه, бос баха, бос хувцабенна вар из, цу Совбанага гӀайгӀа йолга ховра, цун юхьа бӀарахьежачул тӀехьагӀа иззал Совбан гӀайгӀа йолаш вар из. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما غير لونك؟ ХӀай Совбан, аьлар Элчано, Даьла салам хилда цунна, хьа бос хийцар фуд, бос баха ма вий хьо, фу даьд хьона, аьлар, йоах, Элчано, Даьла салам хилда цунна. فقال: يا رسول الله، ما بي مرض, хӀай Даьла Элча, аьлар цо, лазар дац хьона соца, ولا وجع، غير أني إذا لم أرك استوحشت وحشة شديدة حتى ألقاك. ХӀай Даьла Элча, аьлар цо, лазар дац хьона соца, цхьаккха хӀама дац хьона сона, цхьабакъда сона хьо бӀарга ца вайча, чӀоагӀа во хьал хул сога, чӀоагӀа ийрча хьал хул сога, во хьал хул сога, хьо сона бӀаргаволлалца хьаметтавоагӀац со, во хьал долаш, аьлар цо. فإذا ذكرت الآخرة أخاف أن لا أراك. Сона къематди дагадехача тӀехьа кхералу со, хьо сона бӀаргагургвац-кх, аьле. Къематди сона бӀаргадайча, къематдийнахьа сона къематди дагадехача, бӀаргагургвац сона кхоана къематдийнахьа, Даьла Элча, аьле, иштта дий хьона во хьал хул сога. لأنك ترفع مع النبيين, хӀана аьлча хьо элчашцеи, пайхамарашцеи Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа лакхе даржашка лакхвоаккхаргва. وإني إن دخلت الجنة, нагахьа санна со ялсмале воде а, من منزلتك, хьа моттигал лохагӀа йолча моттиге хургва со, нагахьа санна со ялсмале воде а. خشيت أن لا أراك, со ялсмале воде а, со лохе хургва, хьо лакха даржашка хургва, со ялсмале воде а, хьо сайна бӀарга ца гур кхера со. وإن لم أدخل الجنة لا أراك أبدا, нагахьа санна со ялсмале ца воде-м, сона хьо валла бӀаргагургвац, аьнна, аьлар цо, йоах. فنزلت هذه الآية, тӀаккха из аят дессар, Даллеи Даьла Элчанеи мутӀахьа хинна болаш бола нах, Дала шоашта ниӀмат денна бола пайхамарашцеи а, Дала шоашта ниӀмат денна болаш болча сиддикъинашцеи а, гӀазоташцеи а, овлияашцеи а, солихьинашцеи хургба уж нах, аьнна, Дала из аят доссадир цу дийнахьа. ТӀаккха иштта дий хьона пайхамар, Даьла салам хилда цунна, бӀаргаго чам болаш хиннаб асхьабаш даиман. Цудухьа из пайхамар дукха везаш волаш вола саг, из пайхамар бӀаргаго шовкъ йолаш, из пайхамар бӀаргаго чам болаш, цу пайхамарца ялсмале хила чам болаш, цун никъ лорабеш, иштта хила веза из. Ӏабдуллахь ибн Зайд, Даьла раьза хилва цунна, Зайда воӀ Ӏабдуллахь, كان يعمل في حديقة له, сад хиннай цун хурма жа йолаш, ший беш болх беш ваьлла из. فأتاه ابنه فأخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم قد توفي. Цун воӀо ва тӀавена аьннад цунга: «ХӀай са да, — аьннад, — пайхамар дӀакхалхав, — аьннад, — пайхамар венна диханад из». فقال, цу Ӏабдуллахьас аьлар йоах: «اللهم أذهب بصري حتى لا أرى بعد حبيبتي محمد أحدا». فكف بصره. ДуӀа дир цо йоах, тӀаккха элча кхалхав ма аьллинге, хӀай везан Даьла, аьнна, дуӀа дир цо йоах. Нагахьа санна сона дукха везаш вола са пайхамар хӀанзчул тӀехьагӀа са бӀаргашта бӀаргагургвеце, са бӀаргий са дӀаэца Ӏа, Везан Даьла, аьнна, дуӀа дир цо, йоах. Цу дийнахьа бӀаргий са дӀаийцар цунна, йоах, Дала, иззал, дий хьона, пайхамар дукха везаш, пайхамар хӀанзчул тӀехьагӀа бӀаргагургвоацаш дола бӀаргий са дезац хьона сона, аьнна, дуӀа дир цо, йоах. Малик ва Анас, пайхамара асхьаб ва из, хадиму Расул аьле оал цунах, Даьла Элчан гӀулакх деш, дий хьона, ура лаьтта вола саг ва из, Малик ва Анас. Цу Анаса йоах: أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، متى الساعة؟ ХӀай Даьла Элча, аьлар цо, йоах, къематди маца хургда, аьнна, Элчанга аьнначул тӀехьагӀа, فقال: وما أعددت لها؟ ХӀай къонах, аьлар, йоах, Элчано, Даьла салам хилда цунна, из къематди хьаотте а, фуд Ӏа цу къематдийнахьа кийчдаьр, аьлар, йоах, пайхамаро. МалагӀа хӀама да Ӏа цу къематдийнахьа кийчдаьр? فقال الرجل, къонахчо аьлар: ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صيام ولا صدقة. Аз цу къематдийнахьа кийчдаьр дукха ламаз дац, дукха марха дац, дукха сагӀа дац. СагӀаш дийна ламаз даь а, дукха марха кхаьба аз цу къематдийнахьа кийчдаь хӀама дац. ولكني أحب الله ورسوله. Цхьабакъда Даьлеи Даьла Элчеи дукха веза сона, аьлар цо, йоах. Из Даьлеи Даьла Элчеи дукха везар да-кх аз кийчдаьр, аьлар цо, йоах. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано аьлар, йоах: أنت مع من أحببت. Хьо хьайна дукха безачарца хургва хьо. Даьлеи Даьла Элчеи хьо дукха безаш вале, хьайна дукха безачарца хургва хьо, аьнна. ثم قال أنس خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цу Даьла Элчан из хадим, цун гӀулакх деш волаш волча цу Анаса аьлар, йоах: إني أحب النبي صلى الله عليه وسلم, сона Даьла Элча дукха веза, وأبا بكر, Абу Бакр дукха веза, وعمر, Ӏумар дукха веза сона, وأرجو أن أكون معهم, царца сай хилар дог доах аз, аьлар цо, في الجنة, ялсмале чу. Даьла Элча а, Ӏумар а, Абу Бакр дукха беза сона, царца сай хилар дог доах аз ялсмале чу, аьлар цо, йоах, иззал, дий хьона, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цунца хилар сатувсаш, дий хьона, цу дийнахьа цунах кхахана хиннаб уж чӀоагӀа. Даьла раьза хилва цунна Билала, пайхамара асхьаб ва Билал. Муаззин ва из пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пайхамара муаззин оалаш хиннад цунах. Из цо иман диллача хана денз царна Даьла Элча дукха везаш, Даьла Элчан уллув дӀа ца воалаш, даиман Элчанца гаргало йолаш, иштта хьахинна саг ва из. Из валлалца, дий хьона, пайхамара никъ лорабеш иштта дӀаваха саг ва из. Из вала аьнна метта бежачул тӀехьагӀа, فسمع بعض أهله يقول, Билал вала воаллаш метта уллача хана цун юхе ягӀача цун сесаго яхаш хиннад: «Ва карбах, ва карбах», Ӏарбаша, дий хьона, мел цхьа бала кхаьчача оалаш дош да из. ХӀанз фу дергда хьогӀ аз, ва са гӀайгӀа, яхаш санна, цу тайпара цар оалаш дош да из. Цу тайпара из цун юхе ягӀа сесаг из къамаьл де йолаелча, فإذا ببلال قد فتح عينيه متبسما ثغره قائلا: «وا طرباه، غدا نلقى الأحبة محمدا وحزبه». Иштта Билал ши бӀарг хьаллакха-лакха велавелар из, йоах, велавенна аьлар цо, йоах: «Ва са даькъала хилар, — аьлар цо, йоах, — кхоана сайна дукха везаш волча Мухьаммадацеи, Даьла салам хилда цунна, цу Мухьаммада тоабанцеи, цун ялсмале бола асхьабашцеи вӀашагӀкхетаргва-кх со», — аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта, дий хьона, кхахана гӀадваха вар из ший леш, пайхамарца вӀашагӀкхеташ. Цудухьа пайхамар дукха везаш вола саг, цу пайхамарца ялсмале чу вӀашагӀкхетаргвола шовкъ хила еза цунна, чам хила беза цунна. Цудухьа из цу ялсмале гӀоргволаш дола бахьанаш, пайхамара никъ лорабеш, пайхамара наькъа тӀа иштта хьаваха веза из. ТӀаккха Хьузайфат ибн Яман яхаш пайхамара асхьаб хиннав, Яман яхаш. Хьузайфат ибн Яман. Яман ва Хьузайфат. Цу Хьузайфата, Даьла раьза хилва цунна, цун нано цунга хаьттад: «ХӀай са воӀ, — аьннад цунга Хьузайфатага, — мел ха я хьона пайхамар бӀарга ца го?» — аьнна хаьттад цунга. «Мел зама яьннай пайхамар хьона бӀарга ца го?» — аьнна. Из ма аьллинге, قال: «من ثلاثة أيام», кхо ди да-кх сона бӀарга ца го, аьлар цо, йоах. ТӀаккха эгӀазъяха из нана цунна. فأنبته قائلة: «كيف تصبر يا حذيفة عن رؤية نبيك ثلاثة أيام؟» ЭгӀазъяха, аьлар цо, йоах: «Ай, мишта доаккх Ӏа, кхо ди мишта доаккх Ӏа, — аьлар цо, йоах, — хьай пайхамар бӀарга ца гуш», — аьнна, раьза йоацаш. Цигача нанага аьлар Хьузайфата: «Мегаргвий со пайхамара бӀарга тоха гӀоргвар со», — аьнна, вахар цо, йоах, пайхамар волча мешке. Ваха-ваха, маьркӀажа ламаз дир аз цунца, йоах, цунга йистхила аьнна, къинтӀера вала сона аьнна, из ха яьккхарах, къинтӀера вала сона аьнна, цунга ала венавар со. ТӀаккха, дий хьона, аз иштта къинтӀера вала аьнна, аз цунга ала эттача, маьркӀажа ламаза хана, пхьера ламаза ха ялалца пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, пхьера ламаза ха ялалца цунна тӀакхаьчанзар ше, йоах, ламазаш деш из. Пхьера ламаза ха яьнначул тӀехьагӀа ламаз даь аз дӀаводаш, пайхамара тӀехьа вахар со. Пайхамара тӀехьа со водаш, فسمع صوتي, са оаз хезар пайхамара, йоах, فقال: «من هذا؟» Хьузайфату, вӀалла юха ца вевзаш пайхамаро: «Малув из? Хьузайфат ва из?» — аьнна, аьлар цо. قال: «قلت: نعم, ва со», — аьлар аз, Хьузайфат. Цигача аьлар, йоах, тӀаккха Пайхамаро, со дӀайистхилале: «ما حاجتك غفر الله لك ولأمك». Дала гешт долда хьонеи хьа наннеи. Фу дар цига, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Пайхамаро, из шийна гешт де къинтӀера вац сона, из ха яьккхай аз ала вена вола из. Дала гешт долда хьонеи хьа наннеи, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Иштта дий хьона дуккха къамаьлаш доагӀа цу асхьаба цӀерагӀа, Зайд ибн Дасина яхаш Пайхамара асхьаб хиннав, из кераста наха хьалаьца ве аьнна, Ӏомаваллинге цига аьнна хиннад кераста наха: «Оаха укх метташка хьона меттел Пайхамар Ӏовилла, Пайхамар вер дезаргдарий хьона?» аьнначул тӀехьагӀа дув биаб цо: «والله ما أحب أن محمدا مكانه الذي هو فيه تصيبه شوكة وإني لجالس في أهلي». Аз Даьлах дув буъ, аьннад цо. Мухьаммад ший цӀагӀа вагӀача метташка Мухьаммада, Даьла салам хилда цунна, къаскъал дохийтаргма дацар аз. Цунга къаскъал ца дахийта, укх метташка сай вуйтаргва аз ма аьллинге, Абу Суфьян иман диллача хиннав цу хана. Абу Суфьяна аьлар йоах: «والله ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا». Аз Даьлах дув буъ, аьлар йоах Абу Суфьяна, Мухьаммада асхьабашта Мухьаммад дукха везаш санна, укх лаьттан тӀа цхьан сага цхьа саг дукха везаш ма вена вац сона, аьнна. Иззал дий хьона Пайхамара асхьабаш дукха везаш хиннав, цу Пайхамарца цхьана шовкъ хиннай, цудухьа вай Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дукха везар вайна хьакъ да, из дукха везар бусалба наха тӀехьа декхар да. Дала ше из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дукха веза ма веззара, из дукха веза Дала ше иман лолда вайна, лакха волча Дала ше цу Пайхамара умматах долда вай, лакха волча Дала ше цу Пайхамара суннат лораде а, Дала ше цун никъ лорабе а товфикъ лолда вайна, Дала ше цу Пайхамарца цхьана, цун асхьабашца цхьана ялсмале чу вӀашагӀтохалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.